Bang. Jalan bang. Tarik aja, tarik ke atas, tarik ke atas. Tarik ke atas, tarik ke atas. Satu unit truk kantor bermuatan sawit tadi nih bosku ya. Kondisinya pas hujan itu bosku ya. Nah, untung bosku tidak menabrak tiang listrik atau PLN. Nah, kondisinya wis astariknya bosku patah ha. Astariknya patah bosku ya. Lepas ya. Nggak ada lagi bosku. Kondisi astariknya bosku tidak ada. Kerusakannya ya. Kalau dilihat dari sekilas bosku tidak nampak ya. Tidak ada memakan korban jiwa. Ini bosku jaraknya 1 meter aja bosku ya. Kerusakannya tidak ada yang fatal bosku ya. Ini kita belum tahu kapan ditariknya bosku ya. Kalau bannya tidak ada yang rusak bosku ya.
Oke bosku, sudah mulai diturunkan tali bosku ya. Nah, udah. Dari bawah aja masukannya. Buktinya tuh. Kalau memang enggak dari kanan itu. Jangan salah. Ini biar naik. Cek dong. Dam, tidak truk nanti cek kan. Jadi naik ininya kabinnya. Posisi ban mundur ya. Kalau memang ada tadi kan jam kosong ya. Lewat aja lepas dari itu. Nah, ya. Memang apa ya? Romol ya kan? Awas, awas. Ya copotin. Biar nggak rusak ya kan? Tiket satu dua aja nggak apa? Masih di double dua. Aku tuh nggak tahan nanti dia. Tahan, tahan. Kuat tambangnya kan? Itu lampu aman itu bang ya, sebelah kiri itu lampunya aman ya. Nah itu abang lewat kan pun bisa juga itu. Keras itu. Palu Bisa pecah nanti nih. pecah. Agak panjang aja. Bang Bud. Ini kita tak pakai ya. Pasti kulit bola saya tadi kan. Panjang kali nih. Nanti dikaitkan aja bang, kayak gitu nanti di sana. Iya panjang kali nih Len. Tibanya bang, kan tibanya kan bisa dikait nanti. Iya kalau udah tergendong bang, tiket orang abang lagi, masih kali. Para mobil yang diper itu, supaya ditariknya naik ke atas. Hah? Naik ke atas. Ini kan dia udah digendong nanti. Sebelah sana yang tadi ditaruh, kan ke sini. Sini lah bang, kan ini yang turunan. Kalau di sana diangkat ini, stuck apa lagi ya? Balik. Ya justru itu mesti nahan. Ini kan ada nanti ini. Enggak, biar gini dia. Kan kalau turun kan itu dia naik. Bisa ditarik ke atas naik. Jalan. Iya, jalan.
Wes, mau bosku ya. Wes, siba, siba. Udah trek bosku ya. Wes. Bisa. Wes, tipis sekali bosku. Coba bang, coba bang, coba bang.
Oke, cukup tali ya. Oke bang, bentar. Sabar bang. Dipir aja bang, dipir. Cepat. Ini tali dibagus tali ini. Lewat terus, lewat. Oke. Itu aja ambil. Nggak boleh bang. Ini sampai mana fotonya lagi? Enggak, kubut kan? Tarik lu ke sana, tarik lu ke sana. Tarik ke sana lu. Tarik lu ke sana. Tarik lu ke sana. Langsung dicantolin aja bang ya. Tangan. Bang. Nah, ya, udah. Nanti udah, damai. Satu ya. Ini nggak tahan ya bang ya? Nggak tahu nih tuh Pak. Kalau bisa ya nggak bisa itu. Satu pula ini. Tahan dia. Pendek kali dia ininya deh. Iya ya. Kalau nggak kesini aja Bang. Ini Pak, panjang ke sini aja dikat. Ah, ke sini. Tunggu.
Ya. Ini nih, apa ini? Mana ya? Ke sini Pak, ini Pak. Yang itu, Pak. Tahan itu Pak. Mana? Sebelah sini lah. Berikuti sana. Nah ini ya. Baik, sini, Sini, Pak. Tarik. Tarik sini. Sini. Pakai sini. Alah, nggak dapat pulang. Ada apa? Aspas. Ada, Pak. Ada dia sebagainya, Pak. Kalau nggak itu apa? Nah, masukkan sini. Nah, udah. Oke. Belum, jangan maju. Masih ada orangnya. Tali nggak tahan. Ada apa? Seling. Oke, bakal dulu. Oke, makasih Bang Tu. Ya, makasih Bang. Lanjutin. Oke, sis. Lepas. Ya, terus Bang. Gas saja. Medan Bengkulu. Mainkan terus. Mundur ke pribadi. Mundur pribadi. Iya. Sengsaranya ke tali. Tali ini, Ah. kalau ada seling tadi. Main itu. Ini manajemen kembali. Tapi dibilang naik pakai dam kan? Iya, ada kebalik nanti. Ada yang nahan di sini. Iya. Oke, oke. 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 Oke,
Hah? Mainkan dulu. Mainkan dulu. Mainkan terus, mainkan terus. Miring, miring ya, miring, miring. Ini aja udah bang. Naik kandangnya, udah. Naik kandangnya. Ganjal. Dari sana ya, dari sana. Iya, iya. Oke bosku, damnya sedang dinaikkan ya. Terus, aman, bebas. Aman, ban itu ban. Oke, kalungkan. Satu lagi sana nggak? Satu lagi. Biar iya. Alah. Nggak dapat, ini kau itu gimana? Itu pakai itu aja. HP-mu mana, Wi? Hah? HP-mu mana? Ini tahu nggak? Oke, mantap. Oke. Ini kalungkan ke bawah aja kurang ini, Bang. Juga ini. Ini juga. Area dulu, area. Enggak naik itu bang, longgar itu bang.
Ini lepasin aja lah, lepasin. Pasangkan aja. Ikatkan. Ah, bang, tolong ikat yang kayak tadi bang. Tolong ikat yang kayak tadi bang. Tarik Beb. Terus, oke, terus. Masih pun ikat kapal bang. Turun kedua-duanya. Tarik ke sini kali ya. Baru ikat. Hah? Ini aja ke sini. Bang, ini kelas kan bang. Ini aja diikat. Nah, ini. Keluar jadi tuh. Ini, tak melorot. Ini jangan sudah. Ini kecantolan ini masuk ke sini. Mana? Mana kok? Terus. Cantolan yang ini ya. Alat yang ini. Keseberang. Ini. Lagi bang. Terus. Udah, nah udah. Hei, Mudah-mudahan. Anu pesan aja bang. Maju. Iya bang, ke depan aja bang. Pelan bang. Maju pelan. bang. Jalan bang. Tarik ke atas. Ada kantor kali. Tarik ke atas. Cari aman. Kosong, mainkan. Ganjil enggak ada. Ganjil. Belum. Berlurus dia. Belum. Oke. Hop. Lagi. Yang ini duluan, Bang. Iya. Oke. Tunggu bang, sabar. Bang. Oke. Tunggu. Sabar bang. Bener bang, damnya bang. Oke, bosku. Oke, ayo bang. Oke, bang. Ya ditolak bosku. Ditolak, oke bang. Makasih bangku. Makasih. Orang yang baik ya, orang baik. Nah, Tunggunya bosku. Pak. Buat abang-abang terima kasih banyak ya atas bantuannya ya. Sama-sama bang. Apa bang? Terima kasih atas bantuannya. Oke bang. Mudah rezeki sehat selalu buat kita semua ya. Pak. Kata-kata dulu ya, Komandor. Jarang. Kata-kata. Komandor. Minum dulu bang. Bang, minum kita bang ya. Nanti aja lagi bang. Tidak ada kata yang tak bisa. Oh, Oke. siap. Luar sunya. Langsung aja bang dipotong nggak? Ya ini ngambil parah. Oke, nggak terbuka lagi itu. Oh ini Pak Manur. Sama tahun. Pak. Kata-katanya apa Pak? Pak Bos. Untuk supirnya.
Hidup itu misteri. Oke. Tanpa ada solid, semua tidak bisa terjalan. Iya. Yang tadi supir dam kan nolak dia Pak. Nolak pemberian Bapak tadi. Pada abangku, temanku supir dam tadi, makasih banyak ya, Bang ya. Oke. Selalu panjang umur, murah rezekinya, Bang. Oke, sekali lagi terima kasih buat tonton. Oke.